ראש חודש מיט ר' ליפא. Stay sideways. Stay sideways אזוי. אזוי, we're facing each other, you're closer to the mic, it's beautiful. יא, so א גוטן חודש, אונז זעמער דא, מ'האלט שוין כמעט ביי אדר, האט דא אזא חשוון און טבת, אביסל א שניי, א שטורעם און שבט, שבט און שמעלצער, טאג בענטשן, and בחורים, whatever, בעלי בתים, but, אויך but אז מ'זאגט אז אז מ'זאל וויסן אז ס'קומט יעצט א שטורעם ווייל טראמפ מיט הילערי מאכן אן א גרויסע שטורעם ביי די אידישע עולם. יא יא יא, ס'איז צרות, ס'איז געהאקטע צרות רבותי, ס'איז געהאקטע צרות מ'קען גארנישט טון. איך זיץ דא מיט טורקס באטשי און טורקס איז א גרויסע שרייבער פאר די עמי, ואני בתוך עמי יושבת זאגט די אייבערשטער. יא, שלח את עמי שטייט אויך די אייבערשטער. יעצט גייט טורקס באטשי אראפגעבן א שטיקל אנאליז וואס ער האלט וועגן דעם טראמפ מיט הילערי, ווער ס'גייט געווינען, ווער ס'זאל געווינען, פארוואס זאלן זיי געווינען, פארוואס זאלן זיי נישט געווינען, און איך האף אז דער אידישע חברה דא זאלן שנעל edit ן דעם ווידיאו פאר הילערי קומט אן אין וויאזוי הייסט עס אין א רעסטוראנט. יא, אונז שטעלן זיך פאר אז די snipers קענען און קענען אונז נישט דערגרייכן פון דא און אז אונז זענען העכער ווי די drones זיי קענען אונז גארנישט טון. איך האב געזאגט אז איך מיין אז די חסידים גייען מער פאר טראמפ ווייל ס'דערמאנט זיך פון קעלודן, טראמפ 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 פאראראם פאם טראמפ פאם פאם קעלודן, אבער הילערי האט אויך א שטיקל כי הילערי בידך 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 הצבעתי, אבער איך זאג אז אויב הילערי געווינט האבן די חסידים א פראבלעם ווייל ס'וועט נעמען צו פוצן די שיך סאך לענגער נאכן מעביר סדרה זיין, וועט מען דארפן אנפוצן די פארנט פון די צייטונג, און מודיע עפעס האט מען מער מאדערן אז זיי זאלן זען פון די פון אונטן אזוי מיט א רעגן coat וועלן זיי אריינלייגן, אבער ס'איז איך האלט אז איך האלט בערני סענדערס זאל נאך צוריק קומען אויך. אז בערני סענדערס האלסט ער זאל צוריק קומען? ער זאל אדער ער וועט? איך האלט ער זאל. ער זאל? וואס קען מען טון מיט בערני סענדערס? איך האלט ער קען געווינען. ער האלט נישט דערביי, ער וויל נישט, ער וויל נישט. לאמיר דיך פרעגן איין שאלה, וואס זאגסטו, לאמיך הערן איין גוט ווארט אויף טראמפ, וואס האלטסטו? א גוט ווארט אויף טראמפ? ס'איז אסאך שיינע זאכן צו זאגן, אבער איך ווייס נישט אם טאר זאגן ברבים. און אויף יענע הער נאר די פרוי, וואס זאגסטו? און וועגן די פרוי, נאכאמאל, עפעס שיין וואס איך זאג וועגן טראמפ צו הילערי געווינט גיי איך אין תפיסה, אויב איך זאג עפעס שיין וועגן הילערי און טראמפ געווינט גיי איך אין תפיסה, so ס'איז זייער שווער צו זאגן עפעס שיין וועגן ביידע פון זיי. אהא. אבער לאמיר דיך פרעגן איין שאלה, אז מען רעדט שוין דא, איך וויל מאכן א שטיקל, לאמיר מאכן א play, די אונזער עולם קוקט דאך נישט אויף די טעלעוויזיע חס ושלום, ניין. so און נישט די אנדערע די אינטערנעש מיט דאס. ניין, וואס די אינטער וואס איז דאס? איך ווייס נישט, so מילא וועגן דעם האלט איך אז אונז זאלן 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 אריינגיין דא מאכן א שטיקל וויאזוי ס'זעהט אויס, אונז אונז נעמען עס וועגן פרנסה, וויאזוי ס'זעהט אויס אזא שטיקל וויכוח צווישן טראמפ און הילערי, ווער ווילסטו זיין? איז ס'ארבעט אזוי, איך גיי נעמען די זייט פון די לינק, איך גיי זיין הילערי דו גייסט זיין טראמפ. ארלעדיגט. איז די לינקע ווילן מען זאל move ן אזוי און אזוי ווילן זיי גיין. און איך זאג ניין אז מען וועט נישט גיין, אז די טויט וועט זעהט מען וועט אראפגיין דא, וואס שייך אזוי? ניין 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 ניין, מען דארף גיין צו די לינק, מען דארף גיין צו די לינק ביז די sign. מען גייט אהין און מען גייט אזוי, נישט די באס איבערדרייען. וואס טוסטו וואס? לאז אפ טראמפ, לאז אפ הילערי, לאמיך לעבן! די אונטערשטע שורה איז אז טורקס איז געווען אין פלעצער, אין גרויסע פלעצער, אין לעכערלעך, וואו ס'איז דא גרויסע פאליטיקאנטן וואס מ'האט אים אריינגעלאזט ספעציעל און ער האט זיך געכאפט מיט זיי שמועסן און ער ווייסט אסאך פון אינעווייניג וואס טוט זיך אפ אין די פאליטיק. און אזוי ווי ברוך השם די הארץ החרדית בליט און וואקסט, און מענטשן מאכן אליינס היינט די אפ די דעת צוביסלעך אויף וועם זיי ווילן שטימען, און זיי גייען נישט סתם זעהן א צעטל אין פאליש אה איך זאל שטימען פאר דעם אדער פאר יענעם, איז איך האלט א מענטש ווי טורקס קען אביסל אריינגעבן אביסל פון אינעווייניג, נישט זאגן וועם מען זאל שטימען, אבער מיט אביסל זיך באקענען, און מענטשן זאלן שטימען וועם זיי ווילן. אויב זיי ווילן, אויב ס'מאכט א חילוק וואס זייערע vote וועט אויפטון. אה. הער מיך אויס, אונזערע זיידעס האבן נישט געקענט שטימען, לאז א מענטש שטימען. לאמיר דיר פרעגן אזוי, אויב מ'האט נאר צוויי choices זענען ביידע שלעכטע choices, אפילו אויב זענען ביידע גוטע choices, אבער פאר א הונדרעט יאר straight זאגן זיי, קענסט pick ן אדער טונא פיש אדער אייער שפייז, אדער טונא פיש אדער אייער שפייז. פאר צוויי וואכן האסטו ליב ביידע, עסטו נעמען איינמאל איינס איינמאל די אנדערע. אבער וואס געשעט נאך א הונדרעט יאר, נאך 200 יאר, כמעט 250 יאר וואס מען זיצט דא, און מען האט נאר צוויי choices, און ס'איז כמעט די זעלבע צוויי choices אויך, but that's a separate issue. מען האט צוויי choices און זיי זענען ביידע שרעקעדיגע choices. און זיי זאגן ער איז ווייניגער שלעכט ווי זי, ניין, זי איז ווייניגער שלעכט ווי אים. און יענץ איז וואס עס boil ט down צו. So זאגט מען, און נישט נאר דאס, די איי און די טונא פיש וואס זיי זאגן זאלסט choose ן between, איז איין טונא פיש וואס ס'זיצט שוין אינדרויסן פאר 2 יאר אין די זון און ס'שטינקט און ס'שטינקט און מ'קען נישט אפילו דערקענען ווי הייבט זיך אן די טונא פיש ווי ענדיגט זיך די איי. און דאס איז א choice וואס אונז מוזן מאכן. און ווער איז די איי און ווער איז די טונא פיש צווישן טראמפ און הילערי? אבער די אז א מענטש איז זייער הונגעריג מוז ער עפעס עסן, אז מען דארף דאך האבן א פרעזידענט. יא, אבער וויפיל יארן קען מען שוין עסן די זעלבע עסן און א יעדע יאר עס ווערט עלטער און עלטער סאו וואס און שלאגסטו ערגער פאר? און וואס זאל מען ערגער. טון? קודם מען קען כל, גארנישט טון, מען קען לויט גארנישט טון. דיין, לויט וואס איך פארשטיי פון דיר איז אז דו האלטסט אז מען וויל נישט האבן אסאך פון די זעלבע זאך, איז מילא הילערי איז אסאך פון די זעלבע. אין די טונא פיש און אין די אייער איז עס די זעלבע שטיקל טונא פיש, ס'איז נישט נאר נייע טונא פיש פון גלאובוס אדער פון איך ווייס וועם, ס'איז די זעלבע טונא פיש אריינגעלייגט אין די פריזשידער מוצאי שבת חוקת נאכאמאל ארויסגענומען. איז דאך שוין געווען נאכאמאל נאכאמאל נאכאמאל. כ'פארשטיי פארוואס מענטשן מיינען אזוי, אבער מענטשן פארגעסן ווי ווייניג פון א power די פרעזידענט האט אויף די legislative process, איך שטעל מיך פאר אז ס'איז דא א ווארט אויף legislative process אויף אידיש, איך ווייס נישט וואס די ווארט איז. א פרעזידענט אליין קען נישט אויפטון אסאך אן קאנגרעס, ער קען כמעט גארנישט אויפטון אן קאנגרעס, איז אויב אין א יעדע 2 יאר א נאך א third פון די סענעט ווערט up פאר re-election, און די גאנצע האוז אוו רעפרעזענטעטיווס up פאר re-election. אויב א פרעזידענט באקומט האלב פון אלע די סענעטארס און האלב פון אלע די members אין האוז אוו רעפרעזענטעטיווס קען ער אפשר עפעס אויפטון, אבער איינער קומט אריין ער גייט רייסן שטיקער ער גייט מאכן איבערקערעניש, און ער האט נישט קיין שום קאנגרעס members כמעט און כמעט קיין שום סענעטארס קען ער וואס נישט זענען אויפטון קיין מסכים, סאך. וויפיל קען ער שוין אויפטון? אויב אזוי פארוואס איז מאכט א דעמאלטס א גרויסע חילוק אז יעדע איינער איז פארנומען להשמיד ולהרוג קעגן דעם אנדערן? ווייל מענטשן פארשטייען נישט די limits פון די power פון די פרעזידענט. און אויף די אנדערע זייט איז אויך אז די פרעזידענט האט א power ער קען ער קען פירן די markets. אויב א פרעזידענט קומט ארויף איין טאג און ער מאכט א געוויסע statement וועגן סושי אז סושי איז גוט אדער סושי איז שלעכט יענץ קען affect ן די גאנצע סושי market. אויב א פרעזידענט קומט אראפ און ער זאגט עפעס וועגן וועגן א געוויסע סארט קליידער וועגן א געוויסע סארט עפעס דאס קען דאס קען חרוב מאכן א גאנצע אינדוסטרי אדער ס'קען אויפבויען א גאנצע אינדוסטרי. און א פרעזידענט וואס טוט א ice bucket challenge ס'מיינט אז הונדרעטע מיליאנען מענטשן גייען יעצט טון ice bucket challenge. א פרעזידענט וואס זאגט, מאכט חוזק פון ice bucket challenge, מיינט אז מענטשן וואלטן עס נישט געטון. איז אויב אזוי, אויב ס'איז שוין אזוי, קען איך פארשטיין אז מענטשן ווילן זיך אונטערהאלטן מער. און מיט אונטערהאלטן, דא אסאך מענטשן וואס ווילן טראמפ ווייל ער קאכט דעם טשולנט, און ס'וועט זיין מורא'דיג. אבער דו פרעגסט אזויפיל מענטשן אין ניו יארק, און קענסט אפילו נישט ארויסזאגן אז דו vote סט פאר טראמפ, מענטשן ווערן צו משוגע. יא, so וויפיל מענטשן וואלטן געקוקט אויף טראמפ פאר א celebrity role model, און וויפיל מענטשן וואלטן געקוקט אויף הילערי פאר א celebrity role model? ווען אבאמא איז געווארן פרעזידענט, ער האט נישט געהאט אסאך experience, ער איז געווען א סענעטאר סך הכל פאר 2 יאר ווען ער האט אנגעהויבן לויפן פאר פרעזידענט, ער האט נישט געהאט אסאך experience אין גאווערמענט, אבער איין זאך וואס מענטשן האבן דערקענט אויף אים איז אז ער האט געהאט א געוויסע celebrityism, ער האט געהאט א געוויסע חן וועגן זיך, און מענטשן האבן ארויפגעקוקט צו אים, מענטשן האבן ליב געהאט די וועג וויאזוי ער האט גערעדט, ווי how he presented himself. אבער ווען מענטשן קוקן אויף איינער אזוי ווי טראמפ און הילערי, ווען זיי האבן די צוויי העכסטע rate of disapproval פון any candidate since זיי האבן אנגעהויבן מאכן די סארט פון surveys, איז ווי אזוי קענען זיי inspire ן מענטשן צו טון גוט, ווי אזוי קענען זיי inspire ן מענטשן צו וועלן spend ען געלט אויף די עקאנאמי, צו וועלן בויען industries, און ווי אזוי גייען זיי קענען אויפטון איבערהויפט אויב זיי האבן נישט, אויב זיי גייען לכאורה נישט האבן קאנגרעס, ווייל אויב טראמפ געווינט, ער האט נישט אסאך members אין קאנגרעס וואס וואס זענען גרייט צו גיין צו גיין מיט זיין מיט זיין example, און ער וועט מוזן compromise ן אויב ער וויל עפעס אויפטון. און הילערי אויף די אנדערע זייט, ס'איז דא די רעפאבליקענס וואס אסאך פון זיי גלייבן אז אז זיי האבן שוין געזאגט אז אויב זי געווינט זיי גייען האלטן די investigations going as long as possible, און זיי גייען נישט ארבעטן מיט זי, so אויב מ'האט ביידע קאנדידאטן וואס מער ווי האלב אדער קרוב צו האלב ווילן נישט ארבעטן מיט זיי, ביידע גייען גארנישט קענען אויפטון, נישט פון די legislative side און נישט פון די celebrity side וואס אפילו אבאמא כאטש האט יענץ געהאט, ביידע טראמפ און הילערי האבן דאס נישט. מען קוקט דא אויף פון פון זייט די צווייטע וועלטס מלחמה פון פון פרענקלין רוזוועלט און מען קוקט אויף אויף אלע פרעזידענטס זייט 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 אים, כמעט א יעדע פרעזידענט האט געמאכט די executive office גרעסער און גרעסער און גרעסער אז ס'זאל ס'זאל נעמען מער powers און אז די פרעזידענט אליין קען טון מער, למשל צו גיין צו מלחמה מוז מען האבן א declaration פון קאנגרעס, אבער. א יעדע מלחמה זייט World War Two האט מען נישט געהאט א declaration פון קאנגרעס, פארוואס? ווייל די פרעזידענט האט אזוי אזוי פארשאפט אזא loophole אז א פרעזידענט קען גיין מלחמה אויך, אפילו דאס איז קיין מען האט עס קיינמאל נישט געטארט אזוי טון. so די Vietnam War איז אזוי געווען, די Iraq War איז אזוי געווען, מען איז געגאנגען צו war ווייל אדער ווייל נעטא האט אזוי געהייסן, ווייל די UN האט אזוי געהייסן, אבער נישט ווייל ווייל אונז זענען געגאנגען צו קאנגרעס. אונטערשטע שורה לאמיר פרעגן איין שאלה. יא. דו קענסט דיך אויך גוט, ער קען אויך מורא'דיג האט א חוש חוץ פון זיין שרייבן ער קען אויך נאכמאכן אביסל מענטשן, געב מיר עפעס אזא זאג וואס אבאמא האלט אויף טראמפ. אויף אידיש אדער אויף ענגליש? אויף ענגליש. וואס ער האלט אויף טראמפ? יא. Well thank you for that question. Let me be clear. Donald Trump, and I've said this before and I'll say it again, Donald Trump will not be the nominee of his party. Mister President, what do you think about Lipa's yarmulke that he gave you? Well, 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 first of all, he promised me a gold one, and he gave me one that's silver. איז דאך א איד. That's not gold. That's not gold. So, but, I just want to say, thank you for that. By the way, you made a spell mistake in that poem. Yeah, but we were in poetry you don't ask questions. No we don't, that's איך האב true. Poetry license. That's right. But what do you think about the what would Trump answer to Obama? Excuse me. Excuse me. Okay. First of all, alright, I can't imitate Trump very well. Okay. Seven years into his presidency, maybe. Okay. But excuse me, excuse me, excuse me. Okay. I want to tell you something. ISIS. Ooh, am I gonna do a job on ISIS? I'm going to destroy ISIS. Hillary Clinton? נע, woman איז שווער. וואס זאגט זי? What difference at this point does it make if I can imitate Hillary or. און ליפא, לאמיך וויאזוי הערן. קענסטו צוגלייכן איינער ווי הילערי צו איינער ווי ליפא? א ניגון פון ליפא, לאמיך הערן. אין דבר עומד בפני הרצון, אין דבר עומד בפני הרצון, when there is a will there is a way, when there is a will there is a way, אי והרצון ברעכט אייזן, והרצון ברעכט אייזן, רצון ברעכט אייזן, יא, והרצון ברעכט אייזן, שעם מיך! והרצון ברעכט אייזן, דער איז וואן מאר פאסטער, והרצון ברעכט אייזן, יא, אי ביסטו, קענסטו, קענסטו, ביסטו, ביסטו, קענסטו, קענסטו, ביסטו, אה, דו ביסט, קענסטו, יא, קענסטו, יא, אי ביסטו, קענסטו, קענסטו, ביסטו, ביסטו, קענסטו, קענסטו. גיי אוועק פון מיר! שעם דיך! און וואס זאגסטו, דו האלטסט נישט אז בערני סענדערס שטעלט זיך מארגן אויף און לויפט? ער קען נישט לויפן, ער איז שוין עלטער, but ער וואלט ער נישט געווינען? Here is the thing about Bernie. Bernie, it seems, did not care enough to throw people off the White House lawn. And so he is not running for president. אוי ואבוי, זאג מיר אין איין ווארט צו ענדיגן, לעיקוואד, וואס, פאר וועם שטימט לעיקוואד? פאר וועם שטימט לעיקוואד? פאר וועמען שטימט לעיקוואד? פאר די משגיח לכאורה. יא, לכאורה. פאר וועמען? ס'גייט ארויסגיין א קול, ערב ערב די טאג פון voting גייט ארויסגיין א א אזא אזא אבער קול, און למעשה. מ'גייט זאגן, אהא, so, no, עס גייט גיין איין קול, מ'גייט זאגן vote פאר איינעם, גייט גיין א צווייטע קול מיט די זעלבע שטימע, און יענער גייט זאגן אז די פריערדיגע קול איז נישט געווען אים, ס'איז געווען א צווייטער וואס האט אים נאכגעמאכט, און מ'זאל נישט אויסהערן. וועט ארומגיין א דריטער מיט די זעלבע שטימע, וואס וועט נאכאמאל זאגן די זעלבע זאך, און ס'גייט אזוי הין און צוריק. אהה למעשה so the first one is what is what is not the real one because the third one is the real one because the fourth one is not the real one so מוז זיין דער וואט דער ווען מיט די first one said the וואט פאר איז ווי ס'וואלט נאו אהה ניין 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 ברוך השם די לעיקוואד אידן זענען פיינע געשמאקע אידן מ'גייט אלע מאכן גוטע decisions מ'גייט vote ן פאר גוטע מענטשן און ס'גייט ס'גייט זיין זיין מורא'דיג, געוואלדיג ווער ס'גייט זיין זאל איך קענען גיין מיט טורקס פון די ווייסן הויז און מאכן לעבעדיג.